Итрадициатәу есышықәсатәи Москватәи ахәыҷтәы аԥсуа кәашаратә ансамбль «Амцабз» аконцерт ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп ахәаԥшцәа. Избанзар, уи артистцәа қәыԥшцәеи рнапхгареи ирылшоит есышықәса ҿыцрак алагалара, профессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра. 11 шықәса раԥхьа иаԥҵаз ансамбль есааира аилазаара аҽаԥсахуеит. Есышықәса арахь ршьаҿа еихыргоит ҿыц акәашара адунеи ахь инеиуа ахәыҷқәа. Ари аконцерт аҿы шьҭа аԥышәа змоу акәашацәа реиԥш раԥхьаӡа акәны ицәырҵызгьы ыҟоуп. Аха иџьоушьаша, уи асценаҿ иубарҭаӡам, артистцәа ахатәрақәа реиԥш ирыдунарыгӡоит. Уи маӡас иаҵоу аилкаара ҳҽазаҳшәеит ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Лаша Марыхәба иҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥх нас ансамбль 10 шықәса ахыҵит, иубилеи ҳасабла имҩаԥаҳгеит, ицаз рацәахеит. Нас ахәыҷқәа зҳауеит, ицо ыҟоуп. Нас абарҭ иаанхаз ахәыҷқәа убарҭ рыла иҭарагь акәашара дырҵаны, иҭарагь асахьаҿы, акәашараҿы идгыланы, абри ашықәс иалагӡаны излаҳалшаз ала иҟаҳҵеит. Иҵегь ҩба-хԥа номер аанхеит, ҳахьымӡаӡеит. Нас уи адагьы хәыҷык уажә иаҳԥырхагоуп сҳәар иашаӡам, аха ансоума-арсоума зны-зынла нас ижәдыруоуп, Никита Сергеевич Михалков испектакль ҳалахәуп, ҳанцо ыҟоуп. Ҳанцо, нас ара ҳусура хәыҷык убрахь иаԥырхагоуп, аха ансоума-арсоума излаҳалшо ҳахьӡаны ҳаҿуп. Даргьы нас ирылшоз ала иахьа иҟарҵеит, абжеиҳарак раԥхьа ицәырҵт, аха нас ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Ахылаԥшра аганахьала уи шьҭа, аиаша уҳәар, еиӷьзар ҟалап. Лымкаала далыскаауеит Беслан Родионович Агрба. Лымкаала далыскаауеит, избан акәзар, иара ихьӡала, нас уажәы ацифра сымҳәозар, аха ари зегьы ҳахнаҩӡом, уа аренда ыҟоуп, уа зарплата ыҟоуп, аха уи аҭаацәа иаанаго рыла убри ҳаҿуп. Ицәгьоуп, ицәгьоуп, изеицәаҳӡои, иара адиаспора анеизозгьы ҩынтә-хынтәгьы уи атема ҳалацәажәахьеит, иаҳәахьеит, аха нас иааԥшуазар ҳбап, иҳадгылозар ҳбап, аха ансоума-арсоума иахьа ицәгьа-ибзиа аԥсуаа иахьа ҳахьӡ зҳәо, иахьа ҳкультура зырбо, ицәгьа-ибзиа абри аколлектив ауп. Убри ҳмырӡып, убри ҳаидгылап ҳәа ҩынтә-хынтә аҳәара ҳаҿуп, иудыруеи, иахьагьы асасцәа ҳҭан, иудыруеи, хәыҷык иааҳацҳаҵозар иаҳбап. Егьыс ҳамчқәа рыла ҳаҿуп. Акәашацәа қәыԥшцәа рҟазара дахәаԥшырц дымҩахыҵит Урыстәылатәи Афедерациа аҟны иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа. Иара уаанӡа аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥгьы даҭаахьан. Ара ишыжәбо еиԥш, иахьа Џьынџьуаа Москва иқәынхо даара ирацәаҩны иҭааит. Иахьа ари ус бзиоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Абра Лаша Марыхәба напхгара зиҭо ансамбль «Амцабз» аиҿкаара Урыстәыла, ари ишыжәдыруа еиԥш, ус имариаӡам. Абра ҳдиаспора алахәылацәа ацхраауеит, аҭаацәа ацхраауеит. Сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы-зегьы ари аус бзиа Урыстәыла ҳдәықалақь Москва еиҿкааны иахьрымоу. Урыстәыла атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ирымоу еиҿкааны аԥсуаа ирыдгылатәуп, ирыцхраалатәуп раԥхьагьы. Даара ибзиоуп, даара ибзиоуп, даара ахәыҷқәа уахьрыхәаԥшуагьы рыла абри дара рансамбль ахьӡ еиԥш амцабз ыҵаҟа убыс иҟоуп, даара ргәы иахәаноуп дара иахьатәи ақәгылара шымҩаԥырго. Сара аҽазыҟаҵарақәа анрымазгьы знык сыҟан уа, ахәыҷқәагьы срацәажәон, иара анапхгаҩгьы сиацәажәон, даара ргәы иахәаны, дара бзиа ибаны иаҿуп ари аус. Ансамбль «Амцабз» еиднакылоит Москва инхо аԥсуаа реиԥш егьырҭ амилаҭқәагьы. Ара икәашоит аерманцәа, аурысцәа, азербаиџьанцәа. Урҭ ҳтәыла аҭоурых, аҟазара, ақьабзқәа рҵоит. Дара акәашацәа ишырҳәо ала, рырҵаҩы Лаша Марыхәба ихьыԥшны ауп арахь ишааз. Иара ииҳәо дара рзы изакәануп. Я уже 7 лет занимаюсь у Лаши Юрьевича, и, честно, хочу выразить ему благодарность, ведь если бы не Лаша Юрьевич, я бы не нашёл бы себе таких хороших друзей, которые по итогу стали мне как братья. И, честно сказать, каждая репетиция для меня — это только удовольствие, ведь хоть и Лаша Юрьевич строгий человек, но он воспитывает нас этим, тем самым наставлением, он нас ругает, но на него никто не обижается, ведь он понимает, что Лаша Юрьевич желает нам только добра и хочет, чтобы мы выросли хорошими людьми. Вот. И в целом я хочу, не знаю, хочу сказать от себя, что я думаю, что концерт прошёл хорошо. Я лично старался, выкладывался. Я думаю, и каждый из ребят так скажет, что он старался в каждом моменте. Вот. И отдавался эмоциям, пытался сделать шоу, чтобы всем понравилось. Ари ахәылԥаз азы ахәаԥшцәа идырбан ибзиан ирдыруа ансамбль арепертуар аҟынтәи аномерқәа. Урҭ рахьтә аԥсуа, Нхыҵ Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа, аҭыԥҳацәа рыкәашара, аномер «Аӡыхь аҿы аиқәшәара», убас егьырҭгьы. Раԥхьаӡа акәны ицәырган аномер ҿыц «Амҳаџьырқәа рыкәашара». Марат Цуцуев напхгара зиҭо адаул асыҩцәа рномер аилазаара рҭбаан. Урҭ асценахь рцәырҵра, адыд-мацәыс еиԥш рықәгылара ахәаԥшцәа есымша напеинҟьарыла ирыдыркылоит. Иаҳаракгьы ԥшьышықәса, хәышықәса зхыҵуа артистцәа қәыԥшцәа рсолоқәа. Ахәаԥшцәа рыбжьара иаҳарак, ҳәарада, аҭаацәа роуп иҟоу. Урҭ рлагала дууп ари аус аиҿкаараҿы. Дара арепетициақәа рҿы аусура шымҩаԥысуа рыблала ишырбогьы иџьаршьоит аконцерт аҿы ахәыҷқәа рықәгылашьа. Амцабз ахьӡ ишаҳәо еиԥш, иџьоушьаратәы мчык аҵаҵаны иқәгылоит. Минуҭк иадамхаргьы ахәаԥшҩы зҿлымҳара дырҵом. Ансамбль анапхгаҩы Лаша Марыхәба зхы зырҽхәо дреиуам. Иара есымша инаҵшьны иазгәеиҭоит аҭаацәа рлагала дара ахәыҷқәа рҟазара атәы. Профессионал аҟынӡа макьана ҳаҟаӡам, аха ансума-арсума ҳаҿуп, ираҳҳәо рацәоуп, насгьы ара иагьа сыӷәӷәазаргьы, иагьа сыпрофессионалзгьы аҭаацәара рганахьала ацхыраара ҟамлар, ани аби рыхәҷы дкәашар рҭахымхар, иагьа сҽысшьыргьы иауӡом. Ари уа ҳаидҳәалоуп, иара ижәбоит, иара асцена ашьҭахьгьы акулисоума, ара аиҿкаароума зегьы, ари ухала иузыҟаҵаӡом. Ари аҭаацәа рганахьала иҭабуп сҳәар сҭахуп. Ара атәым милаҭгьы рацәоуп. Арҭгьы нас аԥсуаа ас еидгыланы иныҟәанырбалак даргьы иацлоит, нас абас ҳхәы еиқәшәаны макьана ус ҳаиуеит. Ҳагхақәагьы ыҟазаргьы, ишҳариашоу дырны иҵегь наҟ-наҟ, иҵегь аус ацаҳуша ихьынӡаҳалшо ҳаҿуп. Ишаԥу еиԥш, ахәаԥшцәа идырбан ансамбль знысыз амҩа аазырԥшуа афильм. 11 шықәса рыҩныҵҟа ирацәоуп Амцабз иаиуз аихьӡарақәа, жәпакы фестивальқәа, аицлабрақәа рҿы аԥхьахәқәа ргахьеит. Уи алахәылацәа еицырдыруа Урыстәылатәи арежиссиор Никита Михалков испектакль аҿы иқәгылахьеит. Иалахәуп имҩаԥысуа агастрольқәа. Ирлас-ырласны ааԥхьара рауеит Москвеи Урыстәылеи егьырҭ ақалақьқәа рҿы имҩаԥысуа аконцертқәа рахь. Ари ашықәсазтәи аусура қәҿиарала ихыркәшан, Амцабз ԥхьаҟа даҽа шьаҿак ҟанаҵеит, хымԥада қәҿиарала. Нона Кәакәасқьырԥҳа, Москвантә Аԥсуа телехәаԥшразы.